Ha la teĩ karai Kaisepi oguerúma voi temprano oho la oguerúva la mandi'o la pueblo-pe ha upéi katu peteĩ otro ore vecino katu oho ofarrea la pueblo-pe ha oho jey va'erã pe ko'ẽmbávope oho jey va'erã. Upéva tohasáta la Arroyo Galván ha he'i pe este apenas llego la hora oĩ he'i py'apýra oka'úva. Ha okẽ oguejy la ika'aju ojarra omboguy la ika'aju oaflojapa la isíncha ha ojarra jopy porãta kua ha ajatropelláta pe arroyo ha ahasa he'i ore ndachejarraichéne la póra he'i oka'úva. Jarra omoĩ porã la isíncha ojopy porã la ika'aju ku'áre ha ñapytĩ ha ojupi la ika'aju ári. Oinupã la ika'aju oepelea che ha oho'imi péicha ha guevi jey la ika'aju. Mba'ére la py'amietéicha pokõmere revóvle che che revóvle porã he'i ambokapúta la póra katuetei la osẽva che. Oepelea jey oho jey imi péicha ou jey la ika'aju. Ha upéicha pe pyharekuénte ohasa iko'ẽmba upépe. Ha ou va'erã mboyve la Kaisepi la imandi'o carreta la pueblo ha ou ojuhu hese upépe. Mba'éiko rejapo ko'ápe he'i che. He'íntema voi ikatu tuichaite oñemondýi jaitaroba'íntema voi. Ha mba'éiko la rejapóva ko'ápe he'i jey. Ha mba'épe he'i che ñe'ẽna ha che jarra póra he'i. Mba'éicha che jarra póra ha ápe ikatu ahasa aha jave amoite pe ysyrýpe amata che tira jey jepe aju jey ko'ápe he'i. No mba'éicha póra moõi la nde jarra la póra he'i. Ja ko'ẽmbáma oĩ ro pytũmbýpe, ko'ẽmbáma orrevisa omaña, avei che pe ka'ajúpe ojopykuévo ha'e peteĩ arasa y rakã he'i ojopy porã la ika'aju ha'e ha upéva opyta la ika'ajúpe la arasa ra'y máta ha'e ndikatúi oho ha'e, káda ke ohóta ijajey jepi che ou jeýta.